Shalom. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ mvuh shawˉ naꞈ htaꞈ taˍ leh mehˆ g'uˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ, June ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ 5 nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 22, Yawˇ hui htaꞈ taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ awˬ pon maꞈ bawˆ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ga bawˆ ve maꞈ. ဘဝဆိုတာ တိုက်ပွဲ k'oˆ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, maꞈ teˇ maˬ htaꞈ bawˆ chehˇ ve hk'e yoˬ tehꞈ, cuˇ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hui g'a bawˆ chehˇ ve maꞈ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve maꞈ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon hkeuꞈ tcuhˉ leh g'a te ve maꞈ, yehˬ k'a awˬ lawn pa haˉ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ g'a tawˍ daꞈ g'a hpuˇ ve maꞈ, awˬ lawn laiˉ ceuˬ ngaˬ hui, laiˉ ceuˬ ve maꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e leh te chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ tawˍ daꞈ leh maˇ bawˆ daꞈ leh kaꞈ, teˇ nyi ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ caˇ poˬ k'ai maˇ g'a ve yoˬ. Teˇ nyi le le maꞈ g'a bawˆ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ yoˬ. Shonˇ ve awˬ nyi cawˬ ve yoˬ. G'aˇ ve awˬ nyi cawˬ taˉ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui g'a bawˆ k'ai tuˬ ve maꞈ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bawˆ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga bawˆ piˇ leh g'a taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn laiˉ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, Yawˇshuˆ liꞈ hkawꞈ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ taˍ bawˆ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e g'a te bawˆ le. G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh, teˇ nyi teˇ caw caw ve, hkawꞈ nyi k'o hkawꞈ caw yoˬ. Suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu leh suhˍ caw caw biˇ leh kuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ, behˬ ma meuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ venˇ hk'a peu-eˬ paˆ ce leh venˇ hk'aw lo yawˇ hui loꞈ e leh bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve, htu jaˇ ve, laˇ venˇ lonˉ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te bawˆ loꞈ e g'a tuˬ le. Chaw yaˇ maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha ga piˇ ve pa taw maꞈ bawˆ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Aˍmawˇriˆ jawˇmawˇ ngaˇ g'aˇ htaꞈ tawˍ daꞈ leh maꞈ g'a bawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, maꞈ poˍ maꞈ yaˇ maˇ jaˇ leh maꞈ bawˆ ve maˇ g'aˇ ngaw ngaw hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ yeˬ shiˍ teˇ hpaˍ le ce la tcuh piˇ lawˬ leh yawˇ hui htaꞈ she tcuh piˇ lawˬ ve hk'e le, mvuhˇ nyi chi ve maˇ g'a loꞈ e tuˬ awˬ pon, mvuhˇ nyi-oˬ, nawˬ kaꞈ le maˇ loꞈ e tuˬ k'oˆ leh, mvuhˇ nyi htaꞈ kaꞈ tawˇ piˇ leh mvuhˇ nyi maˇ loꞈ e a taˍ ve k'oˆ gaˇ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw ve awˬ yanˇ zuhˬ jaˇ taˍ ve, neˇ taˍ sheˍ taˍ ve, awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ leh maꞈ bawˆ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yawˇshuˆ, Giˉdonˍ chaw 300 g'aˇ te leh Miˇdiˍaˍ chaw htaꞈ ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve aˉ htaw leh Giˉdonˍ ve aˉ htaw k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, kuˬ heuˉ leh maꞈ ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo kaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Heˍsaˍkiˆ Aˍsuˇriˆ chaw hui ca bawˆ la ve htaꞈ dawˇ maˇ tawˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ hpehˇ peu laˇ leh, teˇ haˉ hk'aw ceh tiˉ Aˍsuˇriˆ chaw maꞈ yaˇ 375,000 g'aˇ htaꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, Teˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ htaꞈ, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw, Eˇduꞈ chaw nyiˇ shehˆ chaw ceuˬ pawˇ daꞈ leh, Yuˇdaꞈ chaw Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ ca bawˆ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ga piˇ ve awˬ bon hawˉ lo Yawˇshaˍhpaˆ maꞈ maˇ bawˆ leh g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na awˬ baˬ hpawˇ lo maꞈ bawˆ kuiˬ lehˬ, aˉ hteꞈ aˉ htaw geh teˇ hpaˍ htaꞈ cuˬ leh vaˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ga piˇ ve awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh maꞈ bawˆ kuiˬ hk'aw lo bawˆ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpawˇ lo chehˇ leh maꞈ bawˆ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ g'aˇ uiˍ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha chehˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ k'o awˬ g'aˇ maˇ cawˬ kaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ ve pa taw g'aˇ ve maˇ heˆ k'oˆ ve chi, Giˉdonˍ ve maꞈ bawˆ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh hpeuꞈ maw laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ htaꞈ hpawˇ naˆ taˆ a leh awˬ hk'aw leh maꞈ bawˆ ve caꞈ poˍ ciˇ a leh maꞈ bawˆ ve kaˇ ciˇ a leh maꞈ bawˆ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te kaꞈ, teˇ nyi le ngaˬ hui g'a bawˆ chehˇ ve, chehˇ sha cawˬ sha ve maꞈ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve maꞈ, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law kanˉ laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn g'a tawˍ daꞈ chehˇ g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve maꞈ chi teˇ hpaˍ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ shonˇ k'ai leh, ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw maꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu naˍ baˬ teˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ biˇ yonˍ leh g'aˇ va ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mawˇbaˆ chaw, Eˇdonˍ chaw, Aˍmonˍ chaw teˇ hpaˍ ca bawˆ la ve htaꞈ Yawˇshaˍhpaˆ ca dawˇ maˇ tawˆ. Awˬ g'aˇ chaw awˬ g'aˇ ca tawˍ daꞈ k'o, hk'aˬ hk'e teˇ g'aˇ tawˍ daꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'a leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ te leh bon lawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ maꞈ chi lehˬ, nawˬ bawˆ tuˬ mehˆ ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo ceh maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve awˬ hk'aw lo, maꞈ bawˆ g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ, nyiˇ Raˍzaˍvaˍ 20 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ kaꞈ, ngaˬ hui te maˇ g'a-o ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh tiˉ k'o maˇ hpehꞈ-o ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ piˇ-a ve teˇ pawˆ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca te maˇ g'a-o ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon G'uiˬsha k'awꞈ te laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve, chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yonˍ leh g'aˇ va ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˆ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ga bawˆ ve maꞈ k'oˆ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ tuˬ ve htaꞈ lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 14, ka naˉ 1 tehꞈ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Aˍsaˍ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Suˍdanˍ chaw maꞈ yaˇ 100000 g'aˇ leh 13 g'aˇ 100000 g'aˇ, iˉ mvuhˇ lawˬ 300 maˬ te leh ca bawˆ la ve, chi ve g'a bawˆ tuˬ awˬ pon jawˇmawˇ Aˍsaˍ chi ca dawˇ maˇ tawˆ. Tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha geh k'ai leh bon lawˬ ve awˬ lawn, nyiˇ Raˍzaˍvaˍ ka naˉ 14, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Yuˇdaꞈ chaw ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ piˇ leh, maꞈ htaꞈ g'aˇ tcuh piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve tawˍ daꞈ tuˬ teˇ hpaˍ, g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve bawˆ daꞈ tuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui tawˍ daꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ lawꞈ-o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peuˬ ve yoˬ law k'o, teˇ hpawˇ lo awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ g'a yaꞈ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ k'o, g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha hpawˇ lo ga laˇ tuˬ ve maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ ve lehˬ, yawˇ hui hpawˇ chehˇ ve aꞈ kehˉ maˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Eˇliˇshehˇ awˬ co-e htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve. Eˇliˇshehˇ dawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ yanˇ, Suˇriˆ chaw ca caw hoˆ la ve, yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ tu la leh g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ jaˇ leh awˬ shaˍ laꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Eˇliˇshehˇ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ a ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi a teˇ yanˇ htaˇ, Suˇriˆ maꞈ moˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ moˍ lonˉ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ dawˇ sha la ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui bon lawˬ a ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon, maꞈ moˍ maꞈ cuˇ htaꞈ peu laˇ tuˬ G'uiˬsha geh cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve maˇ g'aˇ-o ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ leh G'uiˬsha ve ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ca yuˬ sheˍ k'oˆ ve chi awˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ga bawˆ ve maꞈ awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui awˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve aꞈ kehˉ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh kawˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve awˬ lawn nyiˇ Raˍzaˍvaˍ 20 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ te maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ k'a leh maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve, Mawˇbaˆ chaw, Eˇdonˍ chaw, Aˍmonˍ chaw yawˇ hk'aˇ yawˇ hui g'awˬ hpfuhˆ bawˆ daꞈ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ tiˇ pehˍ daꞈ peuˬ leh awˬ leh meuˇ k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ hui ve mawˇ htaꞈ ca g'awˇ e ve ceh tiˉ kaꞈ shehˆ nyi g'a g'awˇ leh awˇ nyi teˇ nyi bon chiˇ mvuh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh kawˆ chehˇ ve awˬ tan nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ha k'aˉ puiˉ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ e leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ haꞈ. Nawˬ ve chiˇ mvuh hkawˇ lehˬ, nawˬ ve dawˇ haˍ tuˬ, nawˬ ve naˬ ve gawˬ ve, nawˬ awˬ pon haˍ kuiˬ paˇ haˉ hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ mehˉ k'ai piˇ tuˬ ve awˬ lonˉ ma naˆ tsuhˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve saˍ laˍ g'oˍ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve kawˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ-a. Oˇ hk'e k'o, nawˬ ve haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ga bawˆ laˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo chehˇ leh ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ leh g'a ga bawˆ laˇ ve maꞈ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bawˆ g'aˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, lehˬ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ga bawˆ laˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ peu laˇ leh bawˆ g'aˇ tcuh laˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ leh anˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te laˇ ve le. Saˍmo-eˍlaˆ awˬ co-e htaˇ k'o, Eˇbaˍneˍzaˍ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo mvuh htehˆ-a leh Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ kawˆ hpaw-e ve, yaꞈ sheh htaˇ ve, yaꞈ sheh htaˇ ve jawˇmawˇ Aˍsaˍ ve awˬ co-e yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve, G'uiˬsha yawˇ hui hpawˇ lo chehˇ leh, mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo chehˇ leh g'a bawˆ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, Haˍmawˇriˆ chaw hui htaꞈ maꞈ bawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ shiˍ tcuh la piˇ leh, caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve, awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ ga ve law, yawˇ ve chaw htaꞈ ga piˇ ve law k'oˆ ve, anˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh ga piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ maꞈ bawˆ g'aˇ tuˬ awˬ pon ga laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le ngaˬ hui g'a bawˆ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve maꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve htaꞈ ga laˇ g'a ve kaꞈ, G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ ve htaꞈ pa taw, maꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui bawˆ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-a. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va. Peuˬ k'o G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ-a. Peuˬ k'o G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh piˇ-a. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ awˬ hk'aˇ laiˉ hk'aˇ awˬ lawn laiˉ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve maꞈ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ga bawˆ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ g'a bawˆ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ paˉ lo G'uiˬsha chehˇ leh g'aˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ pon g'a bawˆ ve maꞈ maˇ k'oˆ, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon hpu shi ca ve kanˉ maꞈ g'a bawˆ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw g'a hpuˇ ve kanˉ g'a te ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve haˍ kuiˬ pa haˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a bawˆ daꞈ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ hui paˉ lo G'uiˬsha chehˇ leh g'a bawˆ laˇ ve k'o, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga bawˆ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aˇ piˇ lawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ haˉ maˇ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cuˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ peuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve canˇ paˍ hpawˇ lo chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui g'a bawˆ ve maꞈ htaꞈ g'aˇ tcuh laˇ ve, ga laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ga bawˆ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve, kanˉ te ve, toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve hk'a peu-eˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ le le kaꞈ G'uiˬsha htehˍ laˇ lawˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ paˇ k'ai leh, shu te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ piˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awehˇ lawˬ-e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ leh awˬ nu ve awˬ lawn, yehˬ k'a yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon, maˇ dawˇ sha ve, maˇ ha lehˬ ve, hpehꞈ bawˬ ve, nyi ma luˬ ve, yaꞈ taw ve, mehˆ hpfuhˇ haw ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ ga laˇ g'a ve maˇ heˆ pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, yawˇ hui ve hk'aw haw kuiˬ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ hkuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo, yaꞈ nyi teˇ nyi hk'a biˇ hk'a lawˬ awˬ bon g'a tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ ve pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, baˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ hk'oˆ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon maˇ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ htaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ bon laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ maˇ bvuhˆ hu piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve, maˍ piˇ ve, ga piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha dawˇ a ve, G'uiˬsha a loˍ hk'aw lo uiˍ la leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon te laˇ sheˍ tehꞈ, G'uiˬsha awˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw na yuˬ leh ngaˬ hui geh chehˇ leh awˬ bon te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve, hkeuꞈ ve haˍ ve, tawˍ ve tsuhˇ ve, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha geh teˇ geh G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ cuˇ leh tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ g'a leh, g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ hk'oˆ, mehˬ cuˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ, mehˬ cuˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ. Yawˇ haˉ jaˇ g'awˇ jaˇ leh, yawˇ haˉ jaˇ g'awˇ jaˇ leh, awˬ k'uˉ nyi hpehꞈ chehˇ, awˬ k'uˉ nyi hpehꞈ chehˇ. Yeˍsuˆ tawˇ yaw leh, Yeˍsuˆ tawˇ yaw leh, mehˬ k'awꞈ mawˬ la ve, mehˬ k'awꞈ mawˬ la ve, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ hk'oˆ, naˬ hoꞈ mehˬ k'ai ve, naˬ hoꞈ mehˬ k'ai ve, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ hk'oˆ, Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh, Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ. Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh, Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh, nawˬ haꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ haꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ g'a hpaw la ve, yawˇ g'a hpaw la ve, yawˇ haꞈ tuˬ maˇ cawˬ, yawˇ haꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh, Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh. Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ leh, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ leh, tuꞈ hkaˍ dawˇ haˍ yaˇ k'awꞈ, tuꞈ hkaˍ dawˇ haˍ yaˇ k'awꞈ, nawˬ tuꞈ hkaˍ haˍ g'awˇ leh, nawˬ tuꞈ hkaˍ haˍ g'awˇ leh, nyi ma luˬ chehˇ laˇ, nyi ma luˬ chehˇ laˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ loˬ. Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ hk'oˆ, nawˬ venˇbaˆ g'a ponˬ, nawˬ venˇbaˆ g'a ponˬ. Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ hk'oˆ, Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh, Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ. Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh, Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh, nawˬ haꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ haꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ g'a hpaw la ve, yawˇ g'a hpaw la ve, yawˇ haꞈ tuˬ maˇ cawˬ, yawˇ haꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh, Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh. Awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, awˬ viˉ awˬ nyi hui-oˬ, nawˬ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ, nawˬ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Dawˇ law tuˬ mehˆ k'ai htawˇ, dawˇ law tuˬ mehˆ k'ai htawˇ, Yeˍsuˆ ga peuˬ ve, Yeˍsuˆ ga peuˬ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o, venˇbaˆ htaꞈ peuˬ ve, venˇbaˆ htaꞈ g'a ve, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ hk'oˆ, yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ, nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ hk'oˆ, Yeˍriˆhkoˇ yaˇ k'awꞈ hk'oˆ, Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh, Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ, nawˬ teˇ chi maˇ loˍ. Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh, Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh, nawˬ haꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ haꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ, yawˇ ga hpaw la ve, yawˇ ga hpaw la ve, nawˬ haꞈ tuˬ maˇ cawˬ, nawˬ haꞈ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ nawˬ geh ceh,